Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo.
Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo. My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12.
Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo?
¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11.
Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días?
¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11.
We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12.
Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. On Sundays one get up at noon. Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo.
Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo. Mi esposo nunca se levanta conmigo. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12.
Los domingos me levanto a las 12. Los domingos me levanto a las 12. On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo?
¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? ¿A qué hora vas al trabajo? What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11.
We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días?
¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? ¿Por qué no te duchas todos los días? Why don't you shower every day? Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? ¿Por qué no te duchas todos los días? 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 Why don't you shower every day? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? ¿A qué hora vas al trabajo? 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 What time do you go to work? My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. Mi esposo nunca se levanta conmigo. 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 My husband never gets up with me. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11.
Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11. Queremos mirar la película a las 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. Queremos mirar la película a las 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 11. We want to watch the movie at 11. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 Los domingos me levanto a las 12.
Los domingos me levanto a las 12. On Sundays one get up at noon. Los domingos me levanto a las 12. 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 On Sundays one get up at noon.